No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Na samym początku wypadałoby się zgodzić z kolegą. Chyba kolejna aranżacja z cyklu jest ładnie, jest ładne akwarium, ale nie ma tego efektu wow. Witajcie w moim świecie akwarystyki naturalnej. Aquascaping TV. Zaczynamy kolejny odcinek, w którym opowiem Wam, w jaki sposób ja zabieram się do obsadzania roślinami mojego akwarium. Widoczny znak zapytania w tytule nie jest przypadkowy. Nie traktujcie tego filmu, ani w sumie żadnego innego, jako film instruktażowy. Ja po prostu opowiadam Wam moje sposoby na dany temat. W tym odcinku opowiem Wam, jak ja obsadzam roślinami akwarium. A czy ktoś z Was coś z tego wyniesie, czy może nawet się nauczy, to już Wasza sprawa. Ale dobrze, do rzeczy sławnych. Kolejne akwarium na kolejny konkurs. I chyba wiem już dlaczego cały czas na tych największych zawodach tego typu moje akwaria kręcą się na podobnych miejscach, czyli w środku stawki. I teraz nawet wiem, co sobie większość z Was myśli. Teraz z nowym rokiem trochę zawiało moim ulubionym youtuberem, jasnowidzem panem Jackowskim. Wiem, co teraz myślicie. No tak, zaczyna się ciekawie ten nowy rok. Od metafizyki i czytania w myślach. A tak na poważnie. Myślę teraz, że wy myślicie, że przecież środek stawki nie jest taki zły. I oczywiście macie rację. Ale też mi się wydaje, że sędziowie oceniający konkurs myślą, że od kilku lat chyba cały czas wysyłam im to samo zdjęcie. Generalnie rzecz biorąc chodzi o to, że moje akwaria, moje układy aranżacyjne za bardzo się nie różnią. Jest jedno drewno z jednej strony, drugie drewno z drugiej strony, jest kilka kamieni. Wydawać mogłoby się, że po prostu cały czas jedno i to samo zdjęcie jest wysyłane na ten konkurs i ci po prostu cały czas tak samo oceniają. I ja cały czas ląduję w środku stawki. Teraz uwaga! Kolejny raz wiem, co sobie myślicie. Myślicie sobie, koleś robi coś źle kilka lat i dopiero teraz skapnął się, że coś źle robił. No dobra, ale dobrze, że się skapnął, bo gorzej jakby kolejne 10 lat robił i się nie skapnął. Chyba kiedyś będę musiał Wam pokazać, co mam na myśli i pokazać moje wszystkie prace konkursowe i ogólnie trochę z Wami pogadać o tym, w czym chyba najlepiej się czuję i chyba najbardziej się znam, czyli aquascapingu. W tym roku trochę pójdziemy w tym kierunku właśnie. Jak widzicie, obsadzanie roślin trwa w najlepsze. Ten odcinek będzie inny i po prostu będziecie widzieć, jakie rośliny są sadzone, a ja będę mógł się skupić na tym, żeby opowiedzieć, na co należy zwrócić szczególną uwagę w tym w sumie niełatwym procesie, czyli sadzenia roślin. Pierwsza ważna rzecz, sam hardscape, czyli aranżacja akwarium, czyli układ w tym przypadku korzeni i kamieni, został zrobiony jakiś czas temu i zalany bez obsadzania roślin wodą. Kto nie widział tego odcinka, to zapraszam w prawy górny róg. Tam będzie można zobaczyć wszystko, jak krok po kroku powstawał właśnie ten hardscape. Ktoś mnie się spyta, co mi to daje? Zalanie samego hardscape'u, a później posadzenie roślin, dopiero za jakiś czas. No ja powiem, że wydaje mi się, że łatwiejszy start akwarium i lepszy start samych roślin.
Są niektóre gatunki ryb, które nie należy wpuszczać do świeżego akwarium i nie mówię tu o wpuszczaniu ryb w ten sam dzień bez żadnych uzdatniaczy, bo to oczywiście zbrodnia. Jak się da tam uzdatniacze odpowiednie, to niektórzy ludzie wpuszczają, chociaż powiem wam szczerze, że ja w to nie wierzę i nie polecam nikomu. Wolę, jak akwarium samo w naturalny sposób dojrzeje, a to trwa około 3 tygodni przeważnie. Mówię, że nawet po 3 tygodniach niektóre ryby będą się źle czuły w tak zwanym młodym akwarium. Może tu was zdziwić, ale podobna sytuacja też jest z niektórymi gatunkami roślin. Po prostu niektóre gatunki roślin też w nowym akwarium świeżo zalanym będą po prostu marnieć. Dlatego niektóre gatunki roślin warto posadzić już do dojrzałego akwarium. Tutaj jeszcze tak kilka słów na temat właśnie tego sposobu. Od razu powiem, że nie widziałem, żeby ktoś tak robił oprócz mnie, na przykład na innym kanale. Jak widzieliście już sposób na start akwarium, taki jak ja tutaj opowiadam, to proszę napiszcie w komentarzu, albo na przykład jak sam to robisz, to taki start, to po prostu napisz, że to ty i chętnie zobaczę, jak tam u ciebie to poszło. Ja tej wymyślonej, wydaje mi się, przeze mnie metody spróbowałem pierwszy raz w akwarium 54 litry. Możecie też zobaczyć start tego akwarium na moim kanale i tam mi się wydaje, że się sprawdziło. Dzisiaj zobaczymy, czy to po prostu był przypadek, czy faktycznie to działa. O mojej metodzie właśnie tego startu akwarium bez obsadzania roślin możemy kiedyś pogadać w osobnym odcinku. Jeżeli chcecie, napiszcie o tym w komentarzu, czy chcecie po prostu taki film. Dobra, sadzimy rośliny. Już kilka roślin widzieliście, już zostało obsadzonych. Najpierw sadzę rośliny, które będą rosły na najniższych partiach akwarium. W najniższych partiach akwarium. Nieważne na którym planie, ważne, że rosną najniżej. Takie rośliny jak na przykład trawnikowe, epifity, jak anubiasy, bucefolandry, które będzie można umieścić gdzieś na dole w akwarium, a czasem mchy, które jak wiecie można umieścić w dowolnym miejscu naszej aranżacji, też na dole. Takie właśnie rośliny w pierwszej kolejności sadzę, czy tam umieszczam w przypadku epifitów na różnych dekoracjach, a następnie tą część akwarium delikatnie zalewam wodą. To ma kilka plusów. Po pierwsze, rośliny już trawnikowe, które będą posadzone przed chwilą, nie będą schły. Po drugie, jeżeli ma się skomplikowaną aranżację złożoną z kamieni, dobrze by było delikatnie nawilżać to podłoże, żeby nie wlać od razu całej wody do aranżacji, do akwarium, dlatego że po prostu no jednak podłoże aktywne to są granulki, a granulki mają to do siebie, że lubią się przesuwać, a co za tym idzie, też wtedy mogą się przesuwać kamienie w aranżacji, a co za tym idzie, może się cała aranżacja nam rozwalić. Przy roślinach typowo trawnikowych pamiętać trzeba, żeby takie rośliny jak na przykład Elocharis mini były dobrze i dość głęboko włożone w podłoże. Podobnie jest na przykład z Monte Carlo. Nie martwcie się, rośliny jak będą w dobrej formie zawsze wygramolą się nad podłoże. Niekiedy ludzie piszą do mnie, dlaczego trawnik mi nie urósł. Ja patrzę na zdjęcie, a tam nie ma nawet centymetra podłoża. Pytam się, gdzie się ma ta roślina ukorzenić i jakim cudem taka roślina ma nie wypłynąć na wierzch, na powierzchnię. I jeszcze jedno a propos pytań i piszecie do mnie często, bardzo mnie to cieszy, ale niestety mam ograniczony czas. Jest na moim kanale opcja wsparcia. Tam możecie wesprzeć mój kanał
Różne wielkości sumy możecie wpłacić. Bardzo przepraszam, ale ja czuję się w obowiązku w pierwszej kolejności właśnie pomagać moim wspierającym. Bardzo cieszy mnie, że piszecie do mnie, ale no mam ograniczony czas. Dzień ma tylko 24 godziny, trzeba się wyspać, trzeba pójść do pracy i jakiejś tam części mogę Wam odpisywać. Niekiedy mogę, niekiedy po prostu w pierwszej kolejności pomagam moim wspierającym. Ogólnie wszystkim wspierającym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jest Was coraz więcej. Za te pieniądze będą kupywane nowe programy. Może nie wiem, jak się uda, jakaś kamera. Wszystko po to, żeby poprawić jakość obrazu i dźwięku w moich filmach. No słuchajcie, jedziemy dalej. Jeżeli chodzi o epifity, zazwyczaj używam do tego różnych miejsc, wgłębień w jakichś korzeniach, kamieniach. Jeżeli tylko jest możliwe, nie używam kleju. Jeżeli na przykład nie można bez kleju, wtedy używam gęstego kleju cyjanoakrylowego. Wydaje mi się, bardzo dobrze sprawdza się w tym przypadku roślin. Dodatkowo tak samo, w ten sam sposób można potraktować mech, z tym, że mech raczej tam nie grymasi, a w roślinach typu anubiasy czy bucephalandra warto tego kleju jak najmniej użyć, żeby po prostu nie zakleić całkowicie tych korzeni, bo po prostu roślina będzie mogła mieć problemy. Przechodzimy do roślin przykładowo łodygowych, jakichś roślin trzeciego planu. I tutaj sprawa jest prosta. Należy po prostu roślinę posadzić tak, żeby korzenie nie wystawały. Jeżeli roślina ma za dużo tych korzeni, należy te korzenie przyciąć. To jest też na plus takiej roślinie, dlatego że ta roślina uruchamia taki system obronny, który po prostu wzmacnia te korzenie i te korzenie lepiej rosną, a niekiedy po prostu odruch obronny wygląda tak, że roślina puszcza nowe listki i co też bardzo fajnie działa dla tej rośliny. Dodatkowo przeważnie obcinamy korzenie, ale jest wyjątek, jest to kryptokoryna. U tej rośliny lepiej nie obcinać korzeni, jeżeli się da. Po prostu ta roślina wtedy po prostu troszkę ginie nam w oczach. Najlepiej całe korzenie jakoś tam umieścić przy kryptokorynie, jeśli mówimy o kryptokorynie. Słuchajcie, nie wiem, można by było jeszcze długo rozmawiać na te tematy, ale wydaje mi się, że już ten film tak długi się robi, że się trzeba powoli z Wami kończyć. Trzeba powoli z Wami się pożegnać. Zapraszam już na kolejny odcinek, w którym opowiem Wam troszkę o bakteriach bardzo pożytecznych w akwarium. Będzie takie małe rozpakowywanko. Zapraszam, to już za tydzień. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do komentowania. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie obsadzania roślinami, piszcie w komentarzach. Na pewno z chęcią na wszystkie komentarze jak zwykle odpowiem. Trzymajcie się, akwaryści. Do następnego razu. Cześć!